Иза дара Нохчийчуьра шолгӀа тӀом чекхбаьллачу муьрехь. Цу къизачу тӀеман къаьхьачу чамо бойура кханенга болу муьлхха а жима сатийсам. Йилбазан мох хьаькхна, йохийна, яржийна Ӏуьллура Нохчийчоь. Даймехкан мел генаваларх, цуьнан Ӏаьржачу бодано хьулдора нохчочун дог. Мухьаммад хӀетахь Москва Ӏаш вара. Иза йоккха хаза гӀала яра, стигала кхийдаш масех гӀат йолу лекха гӀишлош йолуш. Цо хӀора а буса эзарнаш чиркхашца сирла йохура шен яккхий майданаш. Дуьненан гӀуллакхаш хьере дина дӀасауьдура цуьнан урамашкахь баланан къаьхьа кад маланза долу ирсе адамаш. Къаьсттина цу чолхечу заманахь хилира Мухьаммадан дахарехь цхьа шатайпа, цуьнан даг чохь сингаттаман юур йоцу ларийтина цхьаьнакхетар. 2005-чу шарахь ша муха кхочу а ца хууш, геначу Сибре кхечира Мухьаммад. Иза яра Вологодский областан Белозерск цӀе йолу гӀала. Новая олучу Ӏомистера Огненный цӀе йолу гӀайре тӀехь Ӏуьллура иза. Оьрсийн накъост Сергейс пайдахар болу цхьа гӀуллакх кховдийнера кхунна, ма-дарра аьлча, хӀурдан сурсаташ арахецарехула йолчу заводан болх юхаметтахӀоттор. Мухьаммад башха дог догӀуш вацара сел гена махка кхача, цул совнах Москвара гӀуллакхаш ледар дацара. Амма хӀетте а кийрара самабаьллачу цхьана тамашийна синхаамо ара тоьттура хӀара. Кхин дукха ойла ца еш, иза шен накъостаца СаьӀидаца Вологодский областе новкъа велира. Иза чӀогӀа луьра мохк бара, дерриге а дегӀан са а гӀорош хьоькхура шийла мох, ткъа лайчине хелхарехь буьрсачу Ӏано сацанза туьссура го. Мухьаммад мелла а воьллера шен керлачу дахарах. Йоцучу хан юкъахь балхо а пайда бохьура, консервный цех цӀинъеллера, ткъа меттигера бахархой баккхий биллина а ца буьйлура, хӀунда аьлча шорта керла белхан меттигаш кхоллаеллера, ткъа Мухьаммада а, СаьӀида а хӀумма а мало ца еш къахьоьгура. Кхузахь кхеран белхан меттиган гена йоцуш яра кӀайн гӀаргӀуле. Иштта исбаьхьаллин ха тӀехь цӀе тиллинера баллалц чубоьхкина хан токхуш болчеран набахте. Аьчка серийшца голаьцначу цуьнан мокха пеноша даг тӀе гӀайгӀа йоссайора. Мухьаммадан коьрте догӀур дацара, ша цу керта цкъа маца ца кхаьчна кхочур ву аьлча. Амма кхолламан къайленаш тидина цхьа а вац кху дуьнен чохь. Цкъа цхьана дийнахь Мухьаммад аракхайкхира. Ца вевза стаг Мухьаммаде кӀайн кехат дӀа а кховдош вистхилира. Со кхузара набахтехь балхахь ву, хӀара кехат хьан махкахочо, нохчочо дӀало аьлла соьга хьоьга. Валлалц хан токхуш ву иза набахтехь. Юха жимма соцун гӀа а йина тӀетуьйхира стага. Хьайн аьтто балахь, гӀо дехьа цу набахтехь, уггаре а декъаза ву хьуна иза. Лов аьлла цӀе летира Мухьаммадан кийра, юха кхин вист ца хуьлуш цуьнгара и кехат схьа а эцна, чоьхьа а ваьлла, суне охьахиира Мухьаммад, шена даийтина кехат деша. Ассаламу Ӏалайкум, сан хьоме вежарий, сан цӀе Жалавди ю, со цӀера ГихтӀара ву. Кхуза нохчи кхаьчна аьлла веанчу хаамо цхьана эшшара лазам, хазахетар доссийра сан кийра. Нийсса исс шо кхаьчна, нохчийн мотт, нохчо стаг вистхуьлуш суна ца хезна. Кхузахь хиъна суна цхьалла бохучу дешан дуьззина маьӀна. Нохчийчоь хьалхара тӀом балале Галмурзах девлира сан дахаран некъаш. Ца хууш сан карах маьрша стаг велира, суна хан туьйхира. Со чувоьллина шо далале Нохчийчоь хьалхара тӀом болабелира. Гергарчаьрца сан зӀе хедира. Сайн гергарчаьргара цхьа хабар кхочур ду-кх аьлла, даг чохь хиллачу сатийсаман тӀаьххьара ало яйра сан вайн даймахкахь шолгӀа тӀом болабелча. Суна хууш дац уьш дийна биссина я белла. Суна ца хаьа, дуьненахь ду я эхартахь ду сан миска да-нана. Суна хӀумма а ца хаьа. Нохчийчоь чим бина ягийна и ши тӀом чекхбаьлле хууш хилар доцург. Цу тӀеме кӀурлахь хаьдда хила тарло сан гергарчу нехан дахар. Ас инзаре чӀогӀа сагатдо даймахкан де-дийне, шо-шаре мел долу и сингаттам даш санна базлуш бу сан кийрахь. Кхузахь хан токхуш мел болчарна юкъахь уггаре а хала суна ду. Амма шуьга дехар ас даран бахьана иза хила ца Ӏа. Сан хьоме вежарий, суна чӀогӀа эхь хетар къамел шуьца дан, амма таханлерчу дийнахь де доьхна виссина со. Юьхь-куьг дилла саба я йовха бедар яц сан. Со цхьаъ ву кху набахтехь цӀерачаьрца зӀе йоцуш. Вайн хӀораннан цӀийца йолчу нохчаллас гӀо дора суна кху исс шеран йохаллехь и доьналлех ца воха. Амма хӀора дийнахь со кхета сайн ницкъ кхачош хиларах. ТӀаьхьа дӀовш санна лаьтта сан логехь къастаран лазам. Ма хала ду суна кху набахтехь со уггаре а декъаза а, дедоьхна а вуйла хаар. ГӀенахь гур ду аьлча а тешар вацара со, Нохчийчоьнан сел генарчу кху шийлачу махкахь суна улло нохчий кхочур бу аьлча. И хаза кхаъ суна баьккхира кхузара белхалоша. Ала деза, кертахь белхаш деш болчеран иштта набахти куьйгалли вон яц соьца йолу юкъаметтиг. Кхета хир бу-кх уьш кху набахтехь со шалха таӀзар токхуш хиларах. Шийлачу пеношкахь Ӏазапе лаьтта сан дегӀ, ткъа кийрахь маьхьарца лелха дог. ХӀара набахти Килс лаьттинчу гӀишло чохь ю, ткъа тутмакхашна керстан комитета гӀо до. Соьгара хьал гиначу цу комитета элира, шаьш суна гӀо дийр ду, нагахь санна ас керста дин тӀеэцахь. Маржа яӀ, ма готта хилла церан кхетам. Совнах бепиг цо старе тӀелхиг бахьанехь, муха вер ву со кху дахарехь тийсавала сайн ницкъалчу ийманах? Дела воцург кху дахарехь хӀумма а ма дац сан дисина. Вайн къоман амалш сайна евза дела, вай вовшашца болу ларам, уьйр чӀогӀа хуьлийла сайна хуу дела, яздина ас шу кара кехат. Нагахь санна суна гӀо дан шу таро яцахь, хӀумма а дац, амма со тешна ву, шаьшшиннах цхьаммо мукъане а ша гайтина со ирсе аша вийриг хиларах. Кху исс шарахь ма хьегна ву со нохчийн маттах, нохчийн хьомечу сибатех. Царех хьоьгуш кхидӀа дуьне дан а деза сан. Амма набахти куьйгаллас тешам йина, 25 шо даьлча, кхузахь ас законаца ца догӀуш хӀума ца дича, со мукъаволуьйтур ву аьлла. Ас Деле доьху цу дийне со кхачаре. Цу тӀехь ас дерзадо сайн кехат. Со сатесна хир ву аш жоп даларе. Дала Ӏалашдойла шу, сан хьоме вежарий. Шийлачу цӀенна охьадуьйжира Мухьаммадан карара кехат. Логе хӀоьттина къаьхьа шад бостуш, мажъяьллачу бесни тӀехула охьахьаьдира бӀаьрхиш. И сиха арахьаьдира шен накъост лаха, кху дуьненна а йицъеллачу гӀалахь тамаш бу мел оьшург карадахь, цундела Мухьаммада сацам бира 1000 километр гена долушехь Москва кхача. Вала чехка машена чу хаа кхайкхира Мухьаммад накъостий. «Стенга воьду шу, вайшиъ, хӀун хилла цецваьллера СаьӀид?» «Новкъахь дуьйцур ду ас», — жоп делира Мухьаммада. И шиъ юхавеара джип машена йоьттина рицкъа а дохьуш. ХӀинца набахтин куьйгалхо берт вало везаш вара хӀара ша дерриге а жалавдина дӀакхачо, ткъа иза аттачарех дацара. Гергарчеран а аьтто ца болу тутмакхаш ган, ткъа кхузахь набахти куьйгалхо ву оьшуш, цул совнах кертехь езаш машен ю. Сергейн гӀоьнца Мухьаммадан аьтто белира набахти куьйгалхо ган. Цо хӀара ша волчу чукхайкхира, ткъа юха кхуьнгара кехаташ дийхира. Леррина паспорте а хьаьжна, иза юха гӀеххьа цецваьлла Мухьаммаде хьоьжура. «Шу гергара а дац, я цхьана юьртара а дац. ХӀун аьлла веана хьо иза волчу? Хьуна хийра стаг ма ву иза». «Цкъа делахь, нохчо нохчочунна цкъа а хийра хир вац. ШолгӀа делахь, цо соьга гӀо дехна. Нагахь санна соьга цу набахтера иштта гӀо муьлхха а тутмакх дехнехь, со иштта хьуна магар цунна а орцах вогӀур вара. ХӀунда аьлча со нохчо ву, ткъа нохчаш я шайниг, я неханиг дедоьхна виссинарг цкъа а тесна ца вуьту». Цу къамелан кӀоргечу чулацамо Ӏадийна лаьттара набахти куьйгалхо, ткъа юха соцунна гӀаина меллаш вистхилира. «Хьайн куьг лаца бакъо ло суна». Джип ясош масех стаг вара, жижиг, чӀара, мерзумнаш, тӀедуху бедар, молха, кхидерг. Иза ша дерриге а цхьаьна жалавдина хилла ца Ӏаш, дийна набахтина а туьур дара. «Хьуна лаьий иза ган?» — хаьттира набахти куьйгалхочо. «Лаьа», — коьрта таьӀира Мухьаммада. Дукха хан ялале иза схьавалийра. Мухьаммадан бӀаьрга хьалха хӀоьттира тайначу аматехь, зоьртала дегӀехь нохчийн жима стаг. И шиъ маракхийтира дукха хенахь ца гина ши ваша санна. Шайн маттахь къамел ма делаш, дийхира цаьрга набахти куьйгалхочо. Цу шиннан кхетамна хезара шайга аьлларг, амма дог къора хилира. Нохчийн маттахь дешнаш ша ламанан чӀожера орга санна чухецаделира. Исс шарахь дуьххьара кху мокхачу шийлачу набахти кертахь хезира жалавдина шен ненан мотт. Ма ша тайпа деанера цуьнан дахаре хӀара де. Нохчийн аз декара набахтехула жима стеган кийрара сатийсаман овкъарах дахаре болчу безаман алу марса а йохуш. Жалавди 34 шо дара. Хан тухучу хенахь 25 шо бен дацара цуьнан. 25 шо даьлча ша мукъаваларх болу тешам маьлхан зӀаьнарех лепара цуьнан гӀайгӀане бӀаьргашкахь. Кхин дукха къамел деш хан яккха аьтто бацара церан. Жалавди дӀавигира. Ерриге а набахти Ӏадийнера Мухьаммада гайтинчу гӀиллакхах. Шен дахаре цкъа а гина а воцучу стагах оцу кепара дог муха лузур ду? Нохчийн къоман вовшашца йолчу уьйраца йоьзна ю и къам къар ца даларан коьрта къайле. Кху шелачу набахтехь Жалавдина хиар муьлхха а нохчо ваша хилла шена орцах вер вуй. Бакъала а ма-воккхур волуш вуй и 25 шо даьлча, хаьттира Мухьаммада. Вац. Оха иштта олуш ду иза, шу махкахочо динарг дага а догӀий. Ша дуьнен чохь яккха йиссина хан набахтехь токхур хилар кхин лан а ца делла, нене къинтӀера йоккхуш кехат яздина ирхъолавеллера иза. ДӀавигучу Жалавдина веха тӀаьхьа хьаьжира Мухьаммад. Муха нийслур ду те хьан дахар? Хан Дала тоьхнарг бен ма яц, дагатесира Мухьаммада. ШолгӀачу цхьаьнакхетаре иштта сурсатех йоьттина машен ялош веара Мухьаммад. ХӀинца цо яа хӀума, бедарш кхиболчу тутмакхашна а еара. Кху цхьаьнакхетарехь Жалавдис Мухьаммаде шена мел эхь хеташ делахь дийцира, хила ма-беззара кхача ца хилар бахьана долуш шен цергаш яхкаелла хилар, ткъа иштта жиманиг телевизор новкъа хир яцара аьлла. Цу дийнахь Мухьаммада Жалавдин чот схьа а йиллина, СаӀидас цу тӀе ахча деккхира, ткъа дукха хан ялале набахти телевизор дӀакхачийра. Амма кхин Жалавдига Мухьаммадан аьтто ца белира, хӀунда аьлча иштта а набахти бакъонаш йохош магийна дацара хӀара цхьаьнакхетарш. Шо даьлча, Мухьаммад дӀавахара цу гӀалара. Дахаро дуьненан кхечу маьӀе кхоьссира иза. Ткъа цул тӀаьхьа цо дукха хийцира гӀаланаш, мехкаш, амма мел зама дӀаэхарх, цо даим шеца лелош дара Жалавдис даийтина маржаделла кехат. Цу кехато цкъа а диц ца дуьлуьйтура Мухьаммадан кху доккхачу дуьнен чохь миччахьара а нохчочо орца дехча ша тӀекхача декхарийлахь хилар.